me hace familiar es el maestro. Hay que volver a conversar con él, oír su voz, tocar sus manos. Ese buen Jesús ya no está en la cruz, sigue iluminando con su luz. Hay que volver a conversar con él, oír su voz, tocar sus manos. Ese buen Jesús ya no está en la cruz, sigue iluminando con su luz. La, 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 la. Un día en la montaña le pregunté, Señor, en mi lugar, dime qué haría. Me dijo, Juan, si miras bien, comer solo mi pan te convendría. Oh, sí. En una de esas veces lo vi llorar por esa multitud de gente que no escucha. No, no, no. Tienen de piedra el corazón, se visten de bondad, mas su maldad es mucha. Ay, ay, ay. Hay que volver